Azul. I lweqt-nni n zik, acḥal ayagi tura, tɛedda yiwet teswiɛt, therwel yiwet tmurt akkenni, ɛla xaṭer ffɣen-d imkerḍen. Imkerḍen yettawin lmal ameqqran, yettaǧǧan ad yeks akka berra. Donc, yekker herwel gar-asen tudrin ɣef imkerḍen akkenni. Amek ara xedmen? Nnejmaɛen, nnan-as ad nesbedd lɛessa. Sbedden lɛessa, umbeɛd ṭṭfen-d yiwen. Ṭṭfen-t flagrant délit, inehheṛ snat tsita, yebɣa ad tent-yawi, bien sûr. Ziɣ d win i d imkerḍ principal, yuker azal n 20 neɣ tsita déjà, yeffer-itent anda tent-yeffer, neɣ yewwi-tent anda ara tent-yewwi. Ṭṭfen-t. Nnan-as lɛeslama-k tura dakini, aya tura akken-awi, ad k-neɛreḍ ar sidi lqaḍi. Wwin-t ar lqaḍi. Imi wwḍen ar lqaḍi, donc ad t-icareɛ lqaḍi, axaṭer zik akka i xeddmen lqaḍi, temtem ad d-awiḍ kan imkerḍ, ad t-id-plaṣiḍ, ad yuker-iyi, netta ad d-yeḥkem rapidement i teswiɛt-nni, akka i tteddunt tlufa. Donc, wwḍen ar lqaḍi, lqaḍi-nni yesteqsa-t. Yenna-yas: "Isem-ik?" Yenna-yas: "Isem-iw a sidi lqaḍi, Ḥmed Azgen." Ḥmed Azgen. Yenna-yas: "Amek Ḥmed Azgen? La famille Azgen?" Yenna-yas: "Ih, la famille Azgen." Dɣa yexẓer ar widak-nni i t-id-yewwin akken, yenna-yas: "Aw, tɣelṭem. La famille Azgen ad tesɛu yiwen imkerḍ, muḥal." Yenna-yas: "Meɛrufit. D lɛibad deg zik ur leqman akken qqaren akkenni, leḥḥun deg ubrid, jamais ad sɛun yiwen d imkerḍ. Rebḥen, sɛan cci, sɛan lmuḥal, la famille Azgen ad d-yeffeɣ akka yuker." Nnan-as: "A sidi lqaḍi, neṭṭef-it akka s ifassen-nneɣ imi inehheṛ snat tsita, yewwi-tent bac ad tent-yaker." Yenna-yas: "Susmet, berka ur skiddibet ara, tebɣam kan ad tcemmtem waki, ur tcemmtem la famille Azgen." Yenna-yas: "Ara, taki ur ttqebbaleɣ ara nekkini." Yenna-yas: "Aya, beddlet awal-nwen. Ur heddret ara leḥwayeǧ akka f lɛibad, la famille Azgen, ça ne va pas." Dɣa yenna-yas: "Dernier mot." Yenna-yas: "Dernier mot," yenna-yas, "kenwi ara greɣ ɣer lḥebs. Tfehmem akka?" Dɣa widak kukran, kukran, nnan-as: "Bon, ihi, ay nruḥet." Ruḥen, ruḥen. Ḥmed Azgen-nni yeqqim akken dinna, iruḥ-d ɣur-s lqaḍi-nni, yenna-yas: "Ihi, d'accord, hein, moitié-moitié, hein? Nemsefham." Yenna-yas: "Nemsefham a sidi lqaḍi." La famille Azgen.